Nii, tervitus. Kinnitasime ära nädala päevakorra, on ju. Ja siis lähme kohe avaliku punktina lähme erakorralise meditsiinikordus alutelu juurde. Mina esimese juures ei olnud. Ja millega kuulan, mida räägivad teadjamad. Et esimesena ehk siis ikka kes riigikontroll või? Kordus arutelul peaks minister siis aru andma, et miks ta... Ja. Et minister, et miks midagi tehtud ei ole. Räägi, kuidas sa siis suhtud. See aruanne oli isenesest enne sind tehtud. Tõsid on. Ja midagi ei ole paranenud. Ikka läheb paremaks. Lugupeetud komisjoni esimese ja riigikontrolli esindajad. Ma arvan, et see teema isenest, mida erikomisjon arutas... Umbes täpselt aastaga tagas, eks ole, 12. novembri 2018 on midagi, mida me arutame tervishoiuvaates sotsiaalministeeriumis siis, noh, kas just iga päev, aga regulaarselt, kuna tõepoolest tänane võib-olla siis esmatasandi ja eri erakorras meditsiini ütleme, vaheline tasakaal ei ole päris paigas, ehk et samad probleemid, mis aruandes välja toodega, need ei ole kahjuks ühe aastaga niimoodi ulatuslikult muutunud, ehk et loomulikult jätkuvalt pöördub erakorralise meditsiini osakondadesse üle Eesti võrdlemisi palju inimesi, kes võiksid pöörduda oma murega mujale. See probleem, nii nagu statistikagi näitas, isegi on võib-olla suuremates linnades, ehk Tallinnas, Tartus, mujal ta pigem on kusin kolmandik. Vaatasin need aruandes ka välja toodud hinnang, mis oli... Raportis oli ka umbes sarnane, mis on olnud see pilt, mis ma ise siin enne üldhaiglet külastanud, et ka umbes öeldakse, et võib-olla laesastus kolmandik patsienti, mis erakorras meditsiini osakonna ukses sisse tulevad, võiksid tegelikult pöörduda perearsti poole. Ja seal on väga erinevad põhjused. Vahel on põhjused tõesti see operatiivses, vahel on küsimused ja põhjendus hoopiski mujal, et öeldakse, et mingi labor on parem või kiirem, mingid analüüsi tulem saab kiiremini kätte. Et see räägi ilmtingimata see, et ei saa perearsti juurde, vaid võib-olla teenusepakett tervikuna võib-olla mõnes konkreetses piirkonnas või haiglas parem lihtsalt, kui see, mis on võinud perearsti juures saada. Aga tegelikult regioonid erinev. Et need konkreetsed ettepanekuid välja tuues, mis soovitusi, mis komisjoni, vahendust riigikontrolli poolt mine tehti, tegelikult need vist olid erikomisjoni soovitused siiski tuhines riigikontrolli aruandel, nii pidi vist on täpsem öelda. Et oleme koostus haigasse tervisaalati perearsti seltsiga, tegelikult esmatasandi jätkusuutlikkuse tegemisega tööd teinud pikalt, oleme muutnud erinevad uuringute tegemise rahastamist, erinevaid erialasid e-konsultatsioonile järjest lisandub uuest aastast näiteks klassepsühiaatria, et suurendus perearsti võimekust pakkuda täpsemalt konsultatsiooni, pakkuda täpsemalt tuge oma patsientidele. Samuti võtta uuest aastast uuringufondi tegevusfondi, ehk et viiaks osa uuringufondist tegevusfondi, mille puudub ülem piir, et tagada just patsienti uurimiseks vajalikud võimalused ja vahendid. Uuringufondist jah. Tegevusfondi? Jah. Kes seal arvet siis kontrollib, kui ülem piir puudub? Me ei tea neid detaile kõik. Siis tuleb raha juurde? Raha ja tervikul jääb samaks minu arusamist mööda. Ehk et täna lihtsalt on teatud protsent, mis peaks olema just uuringufondi oma ja teatud osa tegevusfondi osa uuringuid viiakse sealt nii-öelda tegevusfondi. Ehk et saad rahastada seda tegevusfondi kuludest, nii on mina arusanud, et kolleegid oskavad täpsustada. Kui tohib ma võin natukene täpsustada seda teemat, et praegu on uuringufondil on nimistu peale lagi pandud, aga tegevusfondil ei ole ja meil on osad nimistud, kus uuringufond jääb täitmata, et nüüd on võimalik seda sama raha kasutada siis nendel, kellel on neid kallimaid uuringuid vaja teha. Ehk et ikkagi haigekassa eelarve piires, aga lihtsalt erinevate nimistute vahel on võimalik seda raha ringi jagada selle muudatusega. No võt, tahakski siis selles mõttes aru saada, et siin... Kontroll mingisugune säilib, et lihtsalt ei olda. Aga Aivar tahtis sama asjaga. Kuidas see kontroll siis tekib? Ma saan aru, et nii kui see süsteem lahti läheb, siis ma oleks küll perearsti juurde valus kõik uuringud teha, mida vähegi võimalik on, kõik, mis see maksab. Ma olen nüüd valused. Sa ei taha nii kõik. Ei, ikka tahad. Iga inimene tahaks, et korra aastas saaks tervis kontrollitud. Tänasel hetkel kõik perearstid jälgivad oma eelarvet, et kas siis... See kõik lisandub nende eelarvele siis võimalus juurde. See on ikkagi olemas oleva
raha raames, nii et selles mõttes endiselt otsustab perearst seda, mis uuringuid saadakse, lihtsalt see võib olla erinev siis inimeseti, see vajadus ja nimekirjati. Ma lihtsalt täpsustan enda jaoks, et perearstil on pearaha. Kas selle pearahale lisaks on nüüd uuringute raha siis või? Mida on võimalik siis suurendada või vähendada või on see kogu sellest ühes paketis, sest tema on eraettevõtja eelkõige ka, peale selle, et ta on tervise töötajaks, et kuidas, lihtsalt meile aru saadavaks teha, et kuidas see süsteem ikkagi toimima hakkab? Hetkel on siis niimoodi ja tegelikult nagu muudatust põhimõttes rahastamises ei ole, et perearst saab oma lepingu, arvestatakse peade järgi pearaha, kvartaalselt antakse talle, rahad lepingu on aasta peale kokku lepitud. Pearahadelt tuleb protsent uuringufondiks, see on siis kas 39% pearahasummast või 45%. Siis on tal veel teraapiafond, mis on 3% pearahaks ette nähtud summast. Ja tegevusfondile ei ole määruse tasemel piirangut, aga vaadatakse eelmise aasta kasutust ja selle pealt tehakse perearstidele lepingud. Ikkagi selle raha raames, mis on haigekassa eelarves esmatasandile ette nähtud. Ja pigem on see, et kui on näha, et mõnel perearstil jääb see tegevusfond täitmata, siis saab seda raha mõnele teisele, kellel on kulunud rohkem. Ja ikka teenuste vajaduse määrab perearst ning meditsiinilisel näidustusel, et millisele teenusele, et ikkagi nii see asi ei saa olla, et igaüks läheb küsib perearsti käest, et ma tahan seda paketti. Mina tahaks näiteks Aivari uurida, Aivarit näiteks, ja ma ei saa. Ei, aga tegelikult on meil kõigil õigus ju ühe korra aastas saada erinevad uuringud, et see päris nii ei ole, et kas ma olen täna tundub terve või mitte, et ikkagi oma tervise kontrolli me teeme siin, et novembrikuul igavene uhke meeste tervise kuu on, kõik käisid kuskil raha eest uuringud tegemas. Võib-olla oleks võinud teada, et perearstid saavad kuskil lisa raha, siis läheks ju perearsti kaudu teeliks selle uuringu. Ma ei vaidle selle mõtte üle, aga kas ei tekita seda olukorda, et need perearstid, kes võib-olla ikkagi mõtlevad kaks korda, kas on vaja või ei ole vaja, need hakkad siis aasta pärast vastu püksi saama, sest nendelt võetakse raha ära ja kuskil võib-olla tehakse nohu peale ka uuring. Tõstame tempot. Öelda, et oluline on siin see tähelepanek, et uuringufondist liiguvad kallimad uuringud ja need on nagu väga spetsiifilised, et seal on ikkagi meditsiinine näidustus. Aga Peeter küsi. Sama hetke. Kui vaadatame seda perearstide armeed tervikuna, et kui kuni 45% sellest on uuringuteks võimalik kasutada, kuidas siis see perearstide seltskond seda kasutab, millised on need käärid ja kui erinevad need tegelikult on ja millest see tuleb? Mõned nagu on vähemalt kuulda, et kasutavad, teised nagu on väga... Kitsid. Minu perearst on oma suhtumist vist muutnud. Algus tahtis mind ära uurida. Enam mida. Ma olen pääs. Ma ei tea, kes see on. No, mis raskate konteerida. Mina ei taha kõige rastavast uuri. Nii palju kui haigekassa poolt tehtud analüüsidega tutvunud, tõesti käärid on päris suured. Ma pakuks, et kui mul nüüd õigesti numbrid meeles on 80% täitmine või alla või 75% alla selle, et kellel on suurem täitmine haigekassa eelmine aasta uuris, tuli välja ka seos sellega, et kas perearstil on täiendav kvalifikatsioon, ehk et ta ongi oma nimistusse näiteks, kui tal on enne olnud seal kardioloogia tausta, on perearstiks õppinud, et ta ongi võtnud enda nimistusse rohkem siis selle taustaga inimesi, mis tõttu ta teeb seda laadi uuringuid rohkem. Et jah, need seosed on, mõnel on täitmine suurem, mõnel madalam, aga selle uuringu eesmärk, kui ka haigekassa seda vaatas, oligi ka see, et saada nendest põhjustest aru, miks vähem kasutatakse, sest kui me räägime ka perearsti kvaliteedisüsteemist, siis tegelikult teatud paketi uuringuid teatud inimestele tuleb iga aastaselt teha. Et täpselt, mis samme, kui kaugele haigekassa nüüd on jõudnud selle analüüsi tulemusele, ma hetkel jään vastuse võlgu. Kas see uuringufond perearstil? Ma
natukene ei saa aru, see on tal üks suletud raha või? Ja suletud nimekiri teenust. Ta ei saa seda muuks kasutada. Jah, kindlateks teenusteks. Ja neil üldiselt on, no jah, aga siis lähme edasi. Jah, et rahastusest veel rääkides, et tõesti uuest aastast oleme tegelikult toetamas nüüd neid perearste, kes soovad ise pensioni minna, soovad nimistud üle anda, ehk teha see mõnevõrra sujumaks ja lihtsamaks, et oleks seni tagatud ka teisele perearstile tasumaksmise võimalus, mida täna ei ole, et just mõnevõrra sellist mentorusüsteemi nagu toetada. Samuti uuest aastat on võimalik saada rahastust osakoormusega töötavale teisele pereõele maapiirkonnas, kus mahutud otseselt ei tuleks täiskoormusega teise pereõe rakendamine. Ja lisaks isegi nendest kas just olulisemana, aga ütleme, et kindlasti veel keerulisema või põhjalikumana on kaugusetasu muudatused, et hetkel on kaugusetasu peast ütlen numbrit, et lähimast üldhaiglast kuni 20 km raadiuses on 190 eurot, kuni üle 20 just, see on umbes 190 eurot ja üle 40 km on 560 eurot, nii-öelda täiendav tasu. Et numbrid võib meiegaks pärast täpsustada, aga suur see peaks nii olema, aga me mõtlen see tõesti üle vaadata, et võib-olla mingites piirkondades see näiteks piltlikult öeldes tänase süsteemi puhul, et 39 km üldhaiglast 19 oled näiteks, siis see üldse midagi, 39 saad vähem nii-öelda raha kui teine 41 km puhul, et see ei ole võib-olla kõige objektiivsem kriteerium. Eks see kaugustasu hindamisel, ehk nii-öelda maapiirkonna toetamine on alati keeruline, et õiglast mudelit välja töötada, aga laiasastu siht või suund peaks olema see, et toetada kõiki perearst väljaspool Tallinnat ja Tartut. Väljastastus, ehk et ja võib-olla seda Tallinna kuldset ringi, et tuleks välja mõelda. Kui üle 40 km lähimast üldhaiglast, siis on suuruses 560 eurot. Noh, ta on mingi kopikatega seal, aga need ongi väga jäigad laed ja kriteeriumid, mis täna võib alati ei päde, et see peaks ka üle vaatama, uuest aastast soovime tegelikult need muudatused veel teha, aga mitte alates jaanuarist, vaid siis võib aasta keskel. Lisaks on siis täiendud perearsti kvaliteedisüsteemiga erinevate indikaatoritega. Teine punkt, mida komisjon välja tõi, oli mentorussüsteem, et natukesest ka teid rääkisin, aga siin on ma eeskätt just nimelt kehvema kvaliteedihinnangu saanud perearsti praksiste kohta, et oleme tegelikult välja töötanud üldhaiglast läbi rahastamise lepingu tingimused, ehk et millisele baastasele peaks teenust osutada alati vastama, kindlasti tegelikult seda kvaliteeti aitab ka tõsta see sama tervisekeskust rajamine Eesti, ehk et kui meil tekivad suuremad keskused, kus on koos 3-10 või rohkem isegi perearsti nimistut ja omakorda pakutakse ka täiendavaid spetsialisti teenuseid, seal siis kindlasti kasvab selline sünergia, kasvab koostöö ja ka riigi võimekus tegelikult sellist kvaliteeti jälgida ja hinnata seal. Et lisaks sellele siis jõustub uuest aastast mentorussüsteem, mis aitab parimalt tulemus saavutada ja seda hakkab rahastama haigekassa. Sellele korra juba viitasin. Ma pikalt rohkem peatuks, et kui küsimusi on. Kolmanda teemana siin tõsteti küsimus, et koostöös Terviseametiga soovit ülevaadet esmatasandi arstiabi kätte saadavusest erinevates piirkondades. Et sellised ülevaadet hetkeseisu koostatud tegelikult nii konkreetselt ei ole, et seda on arutatud töörühmas, meil on ära kaardistatud üle maapiirkonnad, kus mure on suurem, kus ta on väiksem, et kui on komisjonil soov saada just mingisugust, nii-öelda, ma ei tea, kas maakonna lõikes või kaardi lõikes, näiteks seda, kus ei ole inimeste perearsti või muid sellised küsimusid, selle võime täiendavalt nagu esitada. Et suurisjärgus 20 000 inimest on täna üle Eesti, kellel ei ole perearsti määratud. Kui sa nüüd peast ütleksid, kui hull see olukord regionaalselt on? No ma ütleksin, et ta ei ole kui, nii hull. Kui kaugel käimine võib-olla, on? Võib-olla see, et oma valda on üks keerulisemalt piirkondi hetkel, kui peaks ai, peast ütlema. Kus on just niimoodi, et nimistute jaotamise ülgine vana arsti antulisi kvalenelda pensionimine, kuna ta tegelikult oli pensioninimine, aga ütleme siis valdkonnast välja suundumise tulemusena jaotati seal ümber üsna palju inimesi teistesse valdadesse, mis kohati asuvad ka muudes maakondades. Ehk et seal tegelikult on täna üks erasektor pakkumas teenust, millest uuest aastast loodab vist käivitada selle, ehk et just et oleks ka koha peal tagatud seal vallasises, et inimeste perearsti võimalus, mida tänase. Seto vald on Võru nüüd maakonnas. Võru maakonnas ja seal ei ole suurt vahet, kas ta on Põlvas või Võrus, aga mis see kilomeetrites umbes käimine on kõige kurvemates piirkondades?
noh, seal ta ongi ikkagi kümnetes kilomeetrites mõõdetav, kümnetes et kes läheb, noh, vähem konkreetse täitede või tahtu parandada mind oli, kes läheb Räpinasse, kes läheb niimoodi, et lähima perearsti juurde. Et seal praegu on tõesti mure ja mis loodetavasti saab järgelikult lahenduse, et tekib ka koha peale arsti, perearsti vastuvõtu võimalus inimestele. See tahab täpselt nüüd mõõtma, sest tegelikult see on eks ole konkreetsest haiglas, üldla haiglas saab vaatama Võrust, Põllust, ta ei tohu ühest küll 40 kilomeetrit või lähem. Ehk tegelikult neid seda summa saajaid, ma ei taha peast eksida, need oli kõigist perearstide arvust oli seal minust umbes viiendiku, kuuendiku ringis oli tegelikult selle kõrgema kaugustasu saajaid. Ja teist umbes sama palju või natuke rohkem on neid, kes said seda vahepealset kaugustasu, aga noh, põhiosa perearstidest ei saa mingisugust kaugustasusid, kui tegelikult ka väga palju maakonnas töötavaid on veel tegelikult. Et noh, näiteks ka Narva lähistel ja muudeks ole, et just kui haiglad lähedal tegelikkuses see nagu murekoht on üsna suur, ehk perearstide pealekasvu küsimus on tegelikult probleemne. Nii, siis oli küsimus... et perearst saaks paremini teada, kui inimene on pöördunud EMO-sse või kiirabisse. Siis muudatus on tegelikult jõustunud 15. märts 2019, hetkel käib siis vastava e-lahenduse välja töötunud sotsiaalministeeriumi koostöös TEHIK-uga ehk Tervise ja Heaolu Infosüsteemide Keskusega. Nii et loodetavasti jõuame aasta jooksul, järgmise aasta jooksul siis selle elluviimiseni. Siis on tervisekeskuste lahtioleku aeg. See on üks keeruline teema. Ehk et nende pikendamise puhul alati küsimus selles, et ühest küljest meil on perearstide puudus ja meil on tänagi piirkond, kus on üsna keeruline siin tervisekeskusse saada nõutud arvu perearst, ehk väiksem omavalitsuse puhul 3, suurem puhul 6 ja sõltub ka sellest palju siis veel algselt lepingu tegemise hetkel. Tihti peale lepingu on allekirjutanud, on rohkem kui lõpuks tööle asunud, näiteks on saada need pensionile muul viisil, aga rahastus on antud vastavalt sellele nende suuremale numbrile. Ehk kõik täiendavad kriteeriumid, mis puhutab tööaega ja muud, paratamatult raskendavad inimeste sinna tervisekeskusse tööle saamist. Hetke seisuga on kokku lepitud, et tööpäeviti 8-6 peavad olema tervisekeskused lahti. Ehk et nädalavahetuse kohustust ei ole. 8-6. Jah, peab olema tagatud vastuvõtu aeg. Siit tähendab, et kõik arstid on, vaid mingisugune arst peab olema vastuvõtmas. Mis on mõtet? Mis mõttes? Palju neid keskusi on? Nad on maakonna kohta. Eesmärk on saada 60 suurusjärgus. 61 on algselt, sealt on juba Loksaine ära kukkunud, hetkel on küsimus alla Narva. Aga laiasaastu suurusjärg tuleb 60 kanti, igasse maakonda pigem mitu. Ja võib-olla põhiosas on ikka liiguvad õigel rajal. Peast ütlen jälle nimistu, mis on tervisekeskustes täna kõigis 780 on kuskil 200 ringis. Parandage mind, kui ma eksin. Ma ei mõelda, see lahti ole ka aega, kui ma mõtlen, marginaalne teema võrreldes arstide olemasoluga, ma sellepärast lihtsalt küsin, et me peame sellele üldse rõhu. No ütleme, toona oli konkreetne soov, et oleks tööpäevadele nädalavahetustel, aga see ongi küsimus selles, et kui hakata nõudma seda. Noh, toome siis Tallinna näite konkreetselt, kus Tallinn püüdis seda nõuda tervisekeskus arstidelt ja selle tulemus on arstidest ilma, need läksid erateenuse pakku juurde. Ei, erakonnal sama häda, et tahtis ka ilmsesti seda kehtestada. Nii, et jah. Ei ole nõus sellega nii. Nii, siis oli kuues punkt, mida komisjon välja tõi, oli siis see digiregistratuuri küsimus, mille võime öelda tänaseks on edukalt käivitanud, sellega on viitunud kõik haiglaorganisatsioonid haiglad, kasutusele võeti alates 1. juulist, sinna nüüd tänaseks on peastele ütlen suuruseks 30 tervishoiuteenuse osutajat, võib-olla nüüd juba natuke rohkem, ehk osad erasektori pakkujad, eesmärk on loomulikult seda numbrit veel kasvatada, et inimestel oleks lihtsam läbipaistvam ülevaade sellest, millised on ootajad ühe või teise arsti juurde või teise maakonnas, annab ka riigile parem ülevaate statistika tegemise võimaluse ja tulevikus võiks olla see võimalik ka nii-öelda just nimelt rahaliste mahtude planeerimise mõttes, et teada, mis maakonnas, mis nõudus on, kui pikkad on ootajärjekorrad, et haigekassa lepingu mahtusid selle järgi teha ja jaotada, vähemalt osaliselt kindlasti mitte täies ulatuses. Seitsmendaks tahete analüüsi selle kohta, kas ravijärjekorra maksimumpikkused on õigustatud. Et see on nüüd valitsuse tööplaanis olemas tegelikult, mis puudutab laiemalt rahastamissüsteemi ja kättesaadavus ka ravikindlustuse inimestele, et seal käsitleme ka arstiabi kättesaadavust, ravijärjekordi ja muud. Analüüsi saab plaani valmis saada 20 aasta veebruari lõpuks, et siis saame ka neile küsimustele vastata täpsemalt. Siis oli patsientide kvaliteetse nõustumise küsimus enne EMO-sse pöördumist.
hetkel sellist nõustamissüsteemi vist ei ole, eeskätt on perearstikeskused seda tööd tegemas, on ka perearsti nõuande telefon, mis seal tegelikult kasutuses üha kasvab, ja seal tagastatakse, uuest aastat alates on tagatud ka isikustatud nõustamine, tekib võimalus inimesele enda isik tuvastada ja saada selle võrra täpsemat teenust ja kvaliteetsemat teenust kui täna, kus inimene helistab pigem kirjeldab oma üldist tervise muret ja saab lihtsalt esialgse tagasi side sellele. Nii et selle võrra võiks ka loota, et uuest aastast see aitab veelgi paremini inimestele soovitus jagada, et kas pöörduda perearsti poole, pöörduda eriarsti poole, pöörduda EMO poole, et vastavalt siis reaalselt inimese enda diagnoosidele ja ravivajadustele. Ja viimane punkt oli siis ühtse veebiportaali loomine, et oleks inimestel usaldusväärne süsteemi terviseinfo ja võiks olla patsientide siis tugi, et mis sümptomite puhul pöörduda EMO-sse, millal perearsti juurde, kuidas need probleemidega ise toime tulla. Hetkel sellist ühte veebilehti ei ole, et pigem on välja töötatud koostöös perearstide ja erakosmeditsiiniarstidega ka juhend, küll millal pöörduda EMO-sse, millal mitte. See on kättesaadne haigassa, Terviseameti, Sotsiaalministeeriumi ja perearsti seltsi kodulehel, on jagatud ka sotsiaalmeediakanalites. Ja kui me räägime laiemalt üle ministeeriumi vaates, siis rahvastiku tervise arengu kavaga me soovime samuti suurendada inimeste osalemist ja tervise kohta tehtavas otsustes, loomulikult just ka harituse tõstmist, teadlikkuse kasvatamist ja uuendada ka patsiendi portaali, et ka seal oleks inimestel mugavam paremini kätte saada terviseinfo ja vastavad infotehnoloogilised võimalused ja arendused tuleks teha järgmistel aastatel. Lisaks on loomulikult käimas ka erinevad kampaaniad, mida haigekassa korraldavad neid ka teised koostööpartnerid, Tervisearengu instituut, Terviseamet ja edasi, just nimelt ka nõuande telefoni perearsti abikohta ja laiemalt tervise valdkonnas inimese teadlikkuse tõstmiseks. Ja võib-olla ühe olulise punktina ma arvan seda, et me hakkame nüüd muud uuest aastast, või on jõustubki ka erakorrasmeditsiini osakondade rahastamise mudel, ehk et liikuda järk-järgult vähemalt osaliselt teenusepõhiselt rahastamist valmisoleku tasule. Tähendab siis seda lihtsalt öeldes, et enam ei oleks otseselt, et haigla jaoks kaoks ära rahaline motivaator pakkuda EMO-s rohkem teenust. Ehk tänane rahastamissüsteem on selline, kus mida rohkem inimesi käib, seda suurem nii-öelda tulu haigla vaates tuleb, ehk et valmisoleku tasu tagaks sellise minimaalse garantii inimeste valmisoleku võimekuse reageerida vastavalt vajadusele, aga ei oleks sellist olukorda, kus on otseselt erakorrasmeditsiini osakonna huvides või haigla huvides siiski kohalt tagada selline konstantne patsiendi voog raha mõttes. Ehk et see on selline muudatus, mida me arutanud haigekassa nõukogus heaks kiitnud, selle kohta on erinevad arvamusi osapooltel, nagu ikka me tõenäoliselt lähme kuul aastal veel nende debattidega edasi, et milline see õiglane osakaal on, kui palju peaks olema teenusepõhine, kui palju peaks olema valmisolekupõhine, kuidas neid triaase hinnata, ehk et kui kriitilises olekus inimesed, mis vastavad sellele, tuleb ka see tulumudel, kulumudel, ja seal on ka omakorda nende hindamise kohta nii-öelda olnud vaidluse vale sõna, aga lihtsalt, et võib-olla ka erinevates üldhaiglates on erinevad kategooriates inimeste osakaalud. Ehk et küsimus selles, kas nad on objektiivselt põhjendatud, et mõne haigla puhul on nii-öelda rohkem punase või kollase kategooria patsiente kui teisel või on need olnud tulenevalt selle konkreetse EMO hinnangust, et selline analüüse kaardistus tuleb ka teha. Et see kindlasti on erinev, et ma olen siin seda kindlasti öelda, et kui kuskil on see kõrgem astme kategooria nii-öelda kõrgem, et see automaatselt tähendab, et nad on kuidagi moodi siis ebatäpsemalt seda hinnanud, vaid võibki olla niimoodi, et lihtsalt mis tahes põhjusel ei ole seal kiirabi kätte saadavas või muud teemad või on seal valdkonnas, lähipiirkonnas mingisuguseid asutusi või üksusi, mis võivad tegelikult kaasa tuua raskemaid juhtumeid. Ehk et seda tulebki vaadata niimoodi tervikuna rahulikult peale ja uuest aastast ma arvan, et debatid jätkuvad. Väga optimistlik väita, et te teete selle rahandussüsteemi ümber. Kuulen, et see, mida ma kuulen, on hästi vastuoluline. Kõige ma ei tea sellest rahastussüsteemist täpselt, aga siiski valmisolek võiks ka tagada, võiks olla ka seotud kuidagi patsientid olemasoluga, vastasel korral ta on raiskamine. Et ju see on ikka mingi optimeerimiseles, on mingite mudeli peale surumine, abstraktse mudeli peale surumine. Ei, absoluutselt. No, see on ka tasakaal leidmine, et kui palju sest rahastus on valmisolek, kui palju teenuse põhine. Et siis, kui ta on täis teenuse põhine, siis paratamatult on see olukord, kus ma oleksin nüüd äri ettevõtja, siis minu huvi on, et mu EMO-sse pöördab võimalikult palju inimesi. Ma saan sellest aru, jah. Ma saan sellest aru.
aga see tekitab pigem nagu mõtlemisi kui head ideed. No hea küll, küll tegelege siis. Küsimusi, jah? Ma kiirelt küsimust, üks täpsustus võib-olla nende seas, et korra täpsustan seda punkti 5, et mis oli perearsti vastuvõtu ajad tööpäevadel võimalikul nädalavahetusel. Vähemalt meie auditi puhul, kui nüüd õigesti mäletan, Mart saab täpsustada, et pigem oli küsimus selles, et oli väga suuri piirkondi, kus ei olnud mitte ühtegi perearsti kätte saada nädalavahetusel, mis oli Tartuse näiteks, et tervishoiu meka Tartu, kus nädalavahetusel ei ole mitte ühtegi perearsti, kelle poole pöördudeks ainus võimalus, kui päriselt probleem tekib, ongi meie nemos. Et võib-olla ei olegi nii väga hädasti vaja, et kõik peaksid olema lahti pärast enne 8 ja pärast 6, aga võib-olla selline... Pere ema võib-olla siis. Ei oska öelda, no kindlasti on võimalus ka ju kliinikumi põhjal seda kuidagi lahendada, aga see oli see probleem tegelikult mõnes mõttes, et oli kohti, kus on palju inimesi, aga ei ole. Asenduslüps. Ja teine on natuke selle valmisoleku tasuga ka, et see on õige, et on haiglatel praegu teatavas mõttes huvi vastuvõtuks, mis on isenäiselt hea, et ei tohiks teistpidist olukorda tekkida, kus ei ole perearsti, aga vastu ka ei võeta sellepärast, et ei ole huvi. Et ma arvan, et selle valmisoleku tasu nagu teine risk on see, et kindlasti õige mõte, ma arvan, aga mis need inimesed siis teevad, kui vastu ei võeta? Et kui seda motivatsiooni ka haiglatel enam ei ole. No võt, see on üks ots asjal. Et see lihtsalt kommentaari. Et siis, kui ei võeta, siis peab olema mingi alternatiiv, kuhu minna kõrval olemas. Nii, tänan täpselt küsimuste eest. Tartu näitema taaskord võin peast eksida, aga ma kardan, et ka täna ei ole seal nädalavahetusel vastuvõttu. Nüüd ma võin siis täpsustada, kas on mingisugust kohta peale erakusmeditsiini osakonna, kus seda vastuvõttu toimub, aga peast ei julge seda öelda. Ja mis puutub seda valmisoleku tasu EMO puhul, jah, me tegelikult oleme siin saanud ka soovitus just nimelt rahvusvahelistelt nii-öelda hinnangutelt, ehk siis Maailmapanga grupilt emade tasutamise kohta tellinud kohe eraldi sellise hinnangu ja toona tõesti üks nendest soovitusest oli sellise valmisoleku tasu peale üleminek, aga see tähendab seda, et ega see tasu ei ole nüüd puhtalt nii-öelda 100% eks ole konstantne summa nii-öelda fikseeritud, vaid tasu kokkuvõttes kujunebki siis üheaegselt nii patsientide arvust, patsientide raskusastmest ja siis lähtuvalt siis sellisest üleüldisest valmisoleku tagamise vajadusest, et tõesti, kui seal pöördujad on harva, siis öösel, mis tahes tunninud tulevad, nad abi peavad saama. Et kindlasti eesmärk pole see, et reaalsed abivajad nii-öelda või kiired abivajad jääksid mingil määral kuidagi vähem abi saaksid, tõrjutud saaksid, et pigem just see, et see rahastamise oleks selles mõttes nagu ei tekitaks sellist vastuolulist olukorda, kus haigla rahaline huvi jättes kõrvale haigla kui terviseasutuse missiooni huvi ja visiooni huvi ikkagi pakkuda õiget teenust õiges kohas, aga et võt rahaline huvi läheks vastuolu selle põhimõttega. Aga nad on kõigis haiglates olemas, need emad või? Kõigis haiglates ei ole. Enamuses isegi. No Jõgeval ei ole midagi. Osada see valve toad. Lõgeva on kõige, kui ma neljanda järgu haigla. Ei, aga vastu võtavad kõik, kes on kiirabi teemus. Kõik te haigla juures, kui ütleb iga maa haigla juures, kui on kiirabi teemus. Põhimõtteliselt küll on kiirabi eraldi, mitte ei ole haigla, kui otsetud seotud, aga on põhimõtteliselt. Pigem niipidi, jah? Ei ole püüdnud haigla, et vähemalt see kokku on. Et kuidas mõeldud on, et ega haigla... Aga Mart teab vastust ka rohkem küsi. Aga iga haigla juures on kas erakorralise meditsiini osakond, need on suurematel haiglatel ja väiksematel on nii-öelda valvetoad, kuhu saab ikkagi väiksema probleemiga pöörduda. Et kui on mingi suurem probleem, juba kiirabi, ütleme, kui on ikkagi teada, et on punane traumapatsient, ta ei lähegi sellega sinna üld haiglasse selle patsientiga, vaid ikkagi kohe piirkondliku haiglasse. Kuidas on olukord? Jah, selles mõttes, et nii ongi, et meil on 20 haiglavõrgu arenguva haiglat, millest 19 siis on tõepoolest kas valvetuba või erakorralise meditsiini osakond ja siis ühel Haapsalu rehabilitatsioonikeskule siis ei ole seda. No nii. Küsimus veel. Erakorraline probleem on lahendatud. No see on
No oludes, kus on... Oludes, kus on... Ja... No, mõtlen väljaspool tööaega ja nädalavahetusel. Sa ei saa EMO-sse ka see, et Tartus on mõte lihtne. Ega EMO-s oli seal rahvast nii, et murdu. Ei, Tartu on ka probleem, see ei näida. Ei, ei, jah, ma mõtlen, et tegelikult see, kui rahastatakse vähemalt, on see kohalik haiglatel pakkuvasti juba ära, et ka see päästab palju asju ära, et kuskilt see kõige koht peab olema, et kui kiirabi teenus on ka korrasena. No nii. No nii. Jälgi küsib midagi. Ei küsi, siis laseme meditsiini inimesed minema.